Убастабыллаах Чурапчы олохтоохторо, Чурапчы уолаттара, бырааттара, истин миигин. Бу өлөр өлүү патриотическай санаа буолбатах эбит эптиэ. Тыһыынчанан киһи өлөр. Үксэ кыра-хара омуктар эптиэ. Онно оннук өлөбүт, бары өлөбүт. Ону манна үрдүк трибунаттан күүстээх баай санаалары хайыы-хайыыгыт саҥарыман. Вообще бардак эптиэ. Өлөр өлүү диэн киһи биирдэ олоххо олорон ааһар олоҕор нормально олоруохтаах. Мин холобура инньэ дии саныыр этим эттэ. Мин российскай армияҕа усталыам диэбитим син биир кыра харахтаах син биир утары көрөллөр. Киһиргэтэллэр уонна киирсэ киирсэҕин көрөр. Оннук курдук. Туохха наадалаай дуо? Тоҕо биһи нормально олорбоппут сатаан? Тоҕо биһи наар дьоммутун киһиргэтэммит өлөттөрөбүтүй, эдэр уолаттары? Двухсотай бөҕө да, ынырык элбэх двухсотай. Барыларын таста тас. Үксэ кыра харахтаахтар. Тувинистар, буряттар уонна сахалар. Ол ата тугуй ити аата? Мин сатаан өйдөөбөппүн, ону бэйэҕит быһааран этин эрэ.